awang lekai Meira Paibina Sinduna, Wangugi Yam Laba Miyam Amadi, RPI Atwale Giluchingba, Maheshwor Thounaojam Yauna, Jin Kuki Narco Terrorist Amasung, Illegal Immigrant Gimayokta, Mifam Ama Pangthokre Hairi. Miyoi cha kayana saruk yakiba mifam aduda Maheshwor Thounaojam na hai Eikhoigi Ereicha Pumnamak Amaga Punsinaba Mathou Tare Punsinba asida ahum thokna pundaba yaroi mayam saruk yabiba punna wakhal khanminaba amadi khalliba wakhal sing adu thabak oina onthokpa adudata apunbagi saktam uba fangani amadi leiriba system asigi manungda ek asoiba mayam leiri Village Authority Act Englishing Amaga Chamapan Yankhai Taruk Asina Kuki illegal sing asi punna sagatlaga khulakpana village ama oina authorized piraba matung constitutional rights ST status adu visa on arrival gi type ta ST on arrival pisinduna kuki illegal immigrant singa popi tharaga paisa talhalle maram maduna system manungi ek khara akanba restriction thamaga onthok taba yaroi haiba wafamsu RPI atwale giluchingba Maheshwor Thounaojam na phongdokhi hairi akoi maitai se sini ko kuki se sini ko aibse face to face paminaraga mini manga do ju paminaraga wari sina mathou tai memorandum office langselam ba aibse pani khangoi paroi khangoi pa supa param dam suya aibse na ro moina torok tab sin tongano oire aigi pandam di oigi badi karino husi su oire chat chat kini akoi gi wari se akoi ne lead ba ya debi ma sida political party khan ba aina singa uraga aigi central party de yaujari ko aduna husi lakaduri election se Mizoram su election lakaduri adagi atopa jaga da su lakaduri adu Mizoram se kuki gi supporter lay aduna yam kan Uragadi vote Pangaroi Kona, political party ideology bound or Tamaga, Maitain Sita, Fudu Pungam Dream, the same Harada. Akoi rights, a quick thing of Mathou Tai, Akoi Isagi Lamni, Akoi Sagi Malay Bani, Akoi Nakter Kana Nakado, Akoi Nikano, Aigi Ereicha Izati singer about Magi Yeknaba or Aba Adu Yeknabane. Akoi Ereicha Izati, the Punusina Toraba, Adu Abaru Aba Adu Maru Neba. Akoi Kananda never solitaire Rasti, and in the solitaire running, but solitaire. Sona Akoi, the Makatoraba, Adu Akoi Changni, Sona Quay kind of a so ko yek na banin